O le lauga i le suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 41 ma le fuaiupu e 52 o le Ioane 7 sa faitauina e faimamatua, faitauina faapea: Pe tupu mai le Keriso mai Kalileia, ia e saili ma ia e iloa, e le tu mai lava se perofeta mai Kalileia. How can a Messiah come from Galilee? Look into it, and you will find that a prophet does not come out of Galilee. O le manatu autu o lenei aso sa i le faasinoga a le Tusi Faitau Aso o lo o faapea mai, o se uiga faafiasili, o se uiga faafiasili, an attitude of superiority. A o le manatu aoao o lenei lua vaiaso ua alu, faamaualuga ma le faailoga tagata. Faamaualuga ma le faailoga tagata. Pride and prejudice. Pride and prejudice. Se i taumafai e tau faasootai le manatu autu ma le manatu aoao o lenei vaitau ma lenei taeao. Se i tau faafaigofie ai se faamamafa i lenei vaitau i le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia. O lo o faaaogaina mai e le manatu aoao o lenei lua vaiaso le upu lea o le pride. A o lea e faasamoaina mai o le faamaualuga. Ae a tatou mafaufau pea i le pride lava ia i lona natura ma lona uiga faigofie, o se lagona lelei e maua i so o se tagata. Pride is a positive and a healthy feeling of self-worth and accomplishment. I so'u la vaivaiga e pei e tau talafeagai le upu lea o le pride ma le upu lea o le mitamita, mitamitaga. Aua e tofu ai tatou ma mea tatou te pride ai, mitamita ai. Things that we pride ourselves on. Tatou te mitamita i o tatou faasinomaga. Tatou te mitamita i o tatou aiga, tatou te mitamita i o tatou nuu, tatou te mitamita i la tatou atunuu ma tatou aganuu ma agaifanua. We always have pride in who we are and where we come from, our culture and traditions. Tatou te mitamita foi i ni mea lelei ua mafai ona tatou ausia ma faatinoina. We should have pride by helping others and being kind. We also have pride in our successes and accomplishments. E te mitamita i lau ekalesia EFKS e Pololua. Ou te mitamita foi i si au tamai ekalesia EFKS i Wanganui. E ui ina laitiiti. So pride is about respect, loyalty, and honor. A tau faatusatusa la i le upu lea o le faamaualuga, o le faamaualuga o se uiga e le lelei. E tau talafeagai ai le faa-Peretania o le arrogance. Arrogance is a negative feeling or attitude. It is an attitude of superiority over others. O le faamaualuga e mafua ina ua nofo le tagata ma siitia lona lava tulaga mai isi tagata. Ina ua manatu se tagata a mea o au ua ou taua atu, o au ua ou maualuga atu, o au ua ou aoga atu, ua ou atamai atu ma ou malosi atu nai lo isi tagata. E iloa foi i manatu ma lagona o le gagana ma uiga faaalia. Tau eseese laitiiti la le pride ma le arrogance, mitamita ma le faamaualuga. Peitai ane, e mafai ona liua le mitamita e avea ma faamaualuga. E i ai le avanoa e liua ai le mitamita e avea ma faamaualuga. Faapefea ona tupu? E tupu pe a oo ina le mafai ona control pe faafoe lagona o le mitamita. Pride can turn into arrogance when it becomes excessive. A oo loa ina soona mitamita vale le tagata, ona fanau mai loa lea o le mea e igoa o le faamaualuga ma le fiasili ma le faailoga tagata e pei o mafaufauga o lenei vaitau i le tusi faitau aso a le Ekalesia. O le tau faafelofoga lena o le manatu aoao ma le manatu autu o lenei aso. Mitamita ua le mafai ona faafoe e fanau mai ai le faamaualuga ma uiga fiasili. E faapena le ata lea o tauvavala mai i mafaufauga o lenei aso. Tau aumaia pea le mafaufauga lea o atunuu uma e tofu ma le taulaga, le capital. E foi la o si o tatou atunuu o Samoa, o Samoa e i ai lona taulaga o Apia. A talanoa i Apia, o le taulaga o le laumua e mitamita ai so o se tagata Samoa. O le mafuaaga ona o Apia o lo o i ai mea uma. O Apia o lo o i ai Matagaluega, o kamupani tetele, o faleoloa tetele ma so o se mea. E oo lava foi i aoga, e peiseai o aoga lelei uma ma aoga maualuluga lelei, e tutū uma lava i le faataamilosaga o le taulaga. O aso foi la ia, o tagata pito i atamamai o le atunuu, e pei e aumai uma faafaigaluega i Apia, ma iu ai lava ina aumau ai nisi. O lona uiga o le tala e tau fai atu, e pei o Apia sa faafoe uma atu ai mea uma mo le atunuu atoa i tulaga o tau faigamalo. Afai la e aso ia a e aoga i Apia, ia pe te faigaluega foi i Apia, ia ona pei lava lea ua siitia teisi lou tulaga i ou lava lagona, ua e mitamita foi i lea tulaga. Leaga o le nofoaga e lolo i ai mafaufauga, aemaise o i matou ia mai nuu i tua ma Salafai foi se i tulou. E le aafia ai ia Safata ma Falelatai leaga o isi taulaga na o Samoa. A o matou ia mai nuu i tua, e i ai le mafaufauga foi lea, ta fia alu ai i Apia, ta fia nofo ai i Apia, ta fia aoga ai i Apia, ta fia faigaluega ai i Apia. E maualuga le vaai i Apia. Tau faapena le ata lea o lo o vaaia i totonu o le nuu o Isaraelu ia po o Iutaia foi, pei ona tau faamatala mai e Ioane. O Ierusalema o le laumua o Isaraelu e pele i so o se tagata Isaraelu, o le ioimata o so o se tagata Isaraelu. Aisea? O le nofoaga o lo o tu ai le malumalu, o le afioaga paia o le Atua, o le fatu ma le ogatotonu o le ola o so o se tagata Isaraelu. Po o fea lava e nofo ai le tagata Isaraelu i nuu i tua, e tatau lava ona omai i Ierusalema e tapuai i le malumalu. Maualuga lava Ierusalema i le vaai a tagata Isaraelu. Lea foi e molimau i le taimi na faatafea ai le nuu i Papelonia, fai mai ua nonofo i auvai ma fetagisi ma fai mai, Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu, pe a le faasili Ierusalema i mea uma ou te fiafia i ai. O le maualuga lena o Ierusalema i loto ma olaga o tagata Isaraelu. Afai foi la e faavasega taitai o lotu ma taitai o le Malo, pei o le auositaulaga, o le aufarisai, o le autusiupu, e latou uma o lo o galulue ma aumau i Ierusalema, e mafai ona faapea, se o lauia lava nei o le nuu. O lauia lava i latou o le nuu i mea uma. Pe a tau faatusatusa ia i latou o lo o galulue ma auauna i pitonuu i tua. A o mea ia e mitamita ai le tagata i Ierusalema. I lo latou manatu o i latou o tagata e pito i tāua ma o faauluuluga foi o le nuu uma. O i latou e pito atamamai, e sili foi ona latou malamalama i mea tau le Atua i le nuu uma. Ma o le tele foi o faamanuiaga ma folafolaga faaalualu a le Atua, e faaautu uma lava i Ierusalema. Afai la ae mitamita le tagata i Ierusalema i lona tau faa-Ierusalema, sala ina mitamita, ma e tatau ona mitamita. Peitai ane, o le mitamita ua le mafai ona faafoefoe lelei. O le mitamita ua soona fai ma ua avea ma mailei e pau atu ai le vaivaiga o le faamaualuga ma le vaivaiga o le vaai maulalo ma le faailoga tagata e pei o mafaufauga o lenei aso. Fai mai le molimau o Ioane e pei ona tatou faitauina mai le mataupu e 7. Ina ua amata ona laumanuia le igoa o Iesu i Ierusalema, ma ua amata foi ona faalogo i ai taitai o le nuu ma taitai o le Malo, ona latou tuufesilisili lea, Po o fea e sau ai lenei tagata ua malomaloa ai tagata i le aai? O fea e sau ai? Aua afai o se auauna faauuina mai le Atua, e tatau ona tupu mai i totonu o Ierusalema. Peitai ane, na faailoa i ai e nisi fai mai, o le tagata lea e pisapisao ai le aai, o le tagata e sau mai Kalileia. O Iesu lona igoa. Ona oso ae lea o le inoino, ua oso ae le amuamu i loto o tagata Ierusalema. Afai o se perofeta, e le tatau. Afai o le Keriso, e le fetaui. Aisea? E le tatau ona tupu mai se mea faapena i lenei nuu o Kalileia. O le nuu ua malaia. A o le fesili, o ai Kalileia? O ai Kalileia? Se o tatou afe teisi ane iā Kalileia. Kalileia o se tasi o itumalo i le itu i matu o Isaraelu. Faapea se tala o le vaitau na faatafuna ai e le Malo Asuria le pito i luga e aofia ai ma Kalileia, na latou ave faatagata o taua atu ai ma tagata Kalileia. A ona aumai lea e Asuria o tagata o nuu ese ma faanonofo i totonu o Kalileia se i toe tauatiae ai le tamaoaiga o lea pitonuu. O le mea la ua tupu ua fenofoai tagata o nuu ese ma tagata o Kalileia, ma iu ai ina toatele le au Isaraelu totolua. Ua le toe Isaraelu auliuli, ae ua Isaraelu totolua, ia po o le afakasi foi lea ua tau e tatou. Tele le au afakasi Kalileia. Faasolo mai foi lea i le vaitau o Eleni ma Roma, sa avea ai Kalileia ma se tasi o nofoaga lelei mo faafetauaiga, ona e lelei ia lona vaitafe, le vaitafe o Kalileia, sa faaaoga tele mo femalagaaiga a vaa lauoloa. Ma iu ane ai ina amata ona lolofi ae tagata faipisinisi ma nonofo ai i Kalilaia, ona o le lelei o lona tulaga i mea tau pisinisi. Peiseai la ua avea nei aafiaga ua tupu i Kalilaia, ma mea peiseai ua vaivai atu ai lava ma lo latou ola faale-faatuatua i le Atua o Isaraelu. A o nisi na o mafuaaga peiseai ua le toe taua ai Kalilaia i manatu ma lagona o tagata Iutaia aemaise lava i totonu o Ierusalema. Ua latou manatu o le nuu ua malaia, e leai leai se mea lelei e toe ono tupu mai i Kalilaia. Peitai, e ui lava i le tulaga pogisa ua oo i ai Kalilaia, ae ese lava foi fuafuaga alofa a le Atua mo Kalilaia, Kalilaia latou. O lea lava e taoto le valoaga a Isaia na faia, Isaia 9 i lona mataa fuaiupu muamua ma le lua, ae le pouliuli pea le nuu, ua puapuagatia. Faapei ona ia faaleaogaina ana mua o le nuu o Sepulona ma Nafatali, e faapea ona ia faamamaluina ai ona po amuli. O le ala i le vai, o le mea i tala ane o Ioritana, o Kalilaia o nuu ese. Ona fai mai lea o Isaia, o le nuu sa savavali i le pouliuli, ua latou iloa le malamalama tele. O e sa nonofo i le nuu o le ata o le oti, ua pupula mai ia te i latou le malamalama. Ioe, o mea ia na le iloa e tagata Ierusalema. Na ala ai ona tuufesilisili ma faapea ane, Pe tupu mai ea le Keriso mai Kalileia? E le tatau foi ona tu mai se perofeta mai Kalileia. Kalilaia faatauvaa, Kalilaia agasala, Kalilaia le faatuatua. Ua leiloa Ierusalema, ua uma ona faataoto fuafuaga alofa mo Kalilaia. O le nuu sa savavali i le pouliuli ua latou iloa le malamalama tele. O e foi sa nonofo i le nuu o le ata o le oti, ua pupula mai ia te i latou le malamalama. Le Kalilaia faatauvaa na filifilia e le Atua se i tupu ane ai lona alo pele e toatasi. Le Kalilaia faatauvaa na filifilia e le Atua e amatamea i le faaolataga na auina mai ai lona alo pele. Peitai e peiseai ua avea le soona mitamita o tagata Ierusalema ma ala ua lilo ai la latou vaai, le ituaso ua asia ai i latou e le Atua e ala i lona alo pele na auina ifo. Fai mai le tala a Luka, Luka e 19, 41 i le 42, fai mai na tutulu Iesu ona o mafuaaga ia. Ua latalata ia, ua silafia e ia le aai, ona tagi ai lea o ia ua faapea ane, Ana e iloa e oe lava o lenei lava aso o mea e te manuia ai. Ae talofa ua lilo, ua lilo ia te oe. Mafatia le Alii ina ua leiloa Ierusalema mea ua tapena e le Atua. E mafua i le, o le pride ua le mafai ona faafoefoe lelei, ua punitia ai le latou vaai faaleagaga ma malamalama i fuafuaga faaalualu a le Atua. Fanau mai ai le loto mataua ma le faafiasili. A o le isi mea ua leiloa i Ierusalema, o Iesu o le tama o le valoaga na fanau i Peteleema, o lona gafa e tau i le aiga o Tavita, o ia lava o le taunuuga o valoaga a perofeta e uiga i le Mesia. Fanau i Peteleema, ae na ola ae i Nasareta i Kalileia. O le mitamita ua le mafai ona faafoefoe lelei. O le mitamita lava foi lea na pau ai le tupu o Nepukanesa e pei ona tatou faitauina. O le tupu na faamanuia i ai le Atua, faaaoga e le Atua e fai ma sasa seia aoai ai lona nuu o Isaraelu. Foai e le Atua ia Nepukanesa le atamai, o le malosi, foai e le Atua le mamalu o le tamaoaiga se i faasala ai lona nuu. Peitai, ua soona mitamita ma soona neenee le tupu o Nepukanesa, ma iu ai ina galo ia te ia le Atua na afua ai ona mamalu, le Atua na afua ai ona maualuga, o le Atua na afua ai ona malosi. Mitamita ua le mafai ona faafoe, ma iu ina tautala mai i le gagana faafiasili ma fai mai, E le o Papelonia tele ea lenei na ou faia i lou lava malosi, e fai ma fale o le Malo e viia ai au, viia ai lou mamalu. Pe le o Papelonia tele ea lenei na ou faia i lou lava malosi tele? O le afuaga lena o le pau o Papelonia. O le amataga foi lea o le faatoilaloina ma le faamaina o Nepukanesa e pei ona tatou iloa le tala. Fai mai ua liua e pei o se mea ola, ua nofo i fafo ma ua ia aia foi e le mutia. O le pride ua le mafai ona control. Le nuu e o le Atua i lenei taeao, o se faamanatu taua foi lea mo i tatou o le Talalelei. A o tatou auauna ma galulue ai i le galuega a le Atua. E le fesiligia le anoanoai ma le felanulanuai o meaalofa, o taleni, o agavaa eseese ua faameaalofaina ai i tatou e le Atua. E felanulanuai foi i valaauina eseese ua faaaogaina ai e le Atua lo outou soifua ma sou ola vaivai. A o a foi taumafaiga eseese ua mafai ona ausia ma faapaleina ai, o mea uma lava mai le Atua. O lona uiga, tofu i tatou ma ni mea ua tatou mitamita ai mai le Atua. O le tuualalo o le Talalelei i lenei taeao, aua ne i o tatou seetia i le malu o le tai taeao. Afai e seu le manu, taulai pea le vaai i le galu. E ao ona faafoefoe lelei o tatou lagona mitamita i mea ua faamanuiaina ai le Atua o tatou olaga. Leaga a oo loa ina le mafai ona faafoe le mitamita, ona fanau loa lea o le faamaualuga ma iu ina vaai maulalo ai le isi tagata i le isi tagata. A oo loa ina le mafai ona faafoe le mitamita, ona galo loa lea i le tagata o le Atua e ou mea ua tatou mitamita ai. Ne i o tatou pei o Nepukanesa ma tatou faapea ifo, Pe le o mea uma ea nei na ou maua i lou lava malosi, pe le o mea uma ea nei na ou faia i lou lava atamai, ina ia ou viia ai. Vaiaso na tea nei na tatou faalogo manatu autu, boastful tongue, o le laulaufaiva ua le mafai ona faafoe lelei ma ua avea ma mea ua leaga ai le tagata atoa. O le Aso Sa lenei o uiga po o amioga faafiasili. O le tuualalo lea a le Talalelei mo i tatou uma. Ia fai malu o tatou faiva. Ia taialalo pea le i'a a le aiga Sa Saumani i ni faamanuiaga felanulanuai ua tatou maua i le Atua ua i outou aao ma ou lima. Fai mai le Salamo, Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou suafa ona o lou alofa ma lou faamagalo. Pe a uma ona tatou faia o se galuega ua lelei, tatou faapea ifo, tatou lava auauna le aoga. A o le faamoemoe o le talalelei, ina ia tatou faaaoga ma le tatau mea ua tatou mitamita ai mai le Atua, e auauna atu ai le Atua i so o se auala. Ia faaaoga meaalofa ua tatou mitamita ai mai le Atua, e te alofa ai i le isi uso a tagata o moomia se alofa. Faaaoga e te faamalosi atu ai ma faalototele ai i se uso ua vaivai. Ia faaaoga mea ua tatou mitamita ai, avatu ai le mafanafana i se uso ua faanoanoa ma ua le mautonu. Malo Pulelua le galulue. Ua afu lau tou tautua i le Atua. Tele meaalofa felanulanuai a le Atua e tatau ona outou mitamita ai. Le gata o aulupe faalele o le Talalelei, tama fanau a le Ekalesia i le tele o tomai ma agavaa eseese. E a le loto e fale o le Ekalesia, a lea ua tau le ai o taulapega, ua outou pale i le tofi toeaina, ia ma nisi lava o mea e tele ua mafai ona tatou ausia. O ata lafo ia na o faamanuiaga a le Atua i le Ekalesia. Pau lava o lea, o le mitamitaga sili o so o se kerisiano, ia tatou mitamita i le Alii o Iesu Keriso, o le na ia ofoina lona lava soifua paia, ina ia faaolaina oe ma au le tagata agasala. Le Iesu Keriso e le i maasiasi i si ona nuu faatauvaa o Kalilaia. Le Iesu Keriso e le i soona mitamita vale foi i lona faasinomaga, o ia o le Alo o le Atua, o ia foi o le Perenise o le lagi na afio ifo. Ae a? Fai mai ua ia tuuina ifo o ia i se tulaga maulalo maulalo lava. Ua avea o ia e pei o se pologa ina ia faamaualugaina o tatou tagata faatauvaa ma le lē taualoa. Fai mai o le maa sa tuulafoaiina e le tufuga faufale, ua iu ina avea ma maatulimanu aupito aluga a le Atua. A o le loto maulalo lea na faatoilalo ai e Iesu le malosi o le oti ma ia tuua ai le pogisa o le tuugamau ina ua toe tu manumalo. O le faaeaina lea ua ia tapenaina mo oe ma au ma i tatou uma, pe afai tatou te auauna pea ia te ia ma le loto maulalo. Ia manuia ona o Iesu. Amene.